aza kubera mama ndamanutse. Gasubire ndabaramutse n'abanikaze mwese banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro vya bisi yose tubashikiriza kuri numbonesha kure ya ICTV n'umwanya w'amakuru agezweho avugwa irya nino. Tugiye kubashikiriza amakuru yihuta arabana n'umutekano, tukaza no kubabwira amakuru avugwa muri politike. Hari ibiziga vy'abaroberi mu Cibitoke mw'ishamba rya Kibira, imigwano ikomeye cane yahuje abaroberi n'abasirikare. Turaza kubabwira abiciwe muri iyo migwano n'ibiziga vy'abo baroberi, ibiziga 9 vyose. Muraza kumva ayo makuru arabana n'umutekano avugwa mu ntara ya Cibitoke n'ishamba rya Kibira. Turaza kubabwira ayandi makuru avugwa muri Nyanzarake, aho musitanteri n'abagize ibiro vy'inama mpanuzwa jambo vya komine bakuwe. Turaza kuraba ico abo bakuwe bagirizwa. Murano makuru mu buryo bw'idonido nabiguteguriye. Mu makuru harabana n'umutekano muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibiganiro vy'i Nairobi, abaserukira umuryango w'abanyamurenge bavuye mu biganiro. Murano makuru navyo ndaza kubikubwira vyose nabiteguye. Hari n'ibindi vyinshi bivugwa, muraza kugenda mukurikira vyonda kuri subscribe canke sabone, maze uroshikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi tugushikiriza umunsi kuyundi. Ano makuru yacu katuyatangurire kuri aya arabana n'aba bakuwe muri Nyanzarake, aho musitanteri n'abagize ibiro vy'inama mpanuzwa jambo ya komine bakuwe. Marie Goreti Irankunda arongoye komine ya Nyanzarake mu bumanuko bw'u Burundi, co kimwe na Prudence Kabura arongoye inama mpanuzwa jambo ya komine, hamwe na Elias Ciza hasanzwe hari cegera ciwe, bakuwe kuri uyu wa gatanu. Bagirizwa kudashobora ayo mabanga, gutunganya nabo butunzi n'ubunyonyezi bw'amatungo. Ingingo yo gukura abo bantu batatu yafashwe n'abagize inama mpanuzwa jambo yakoranye vyihuta abo batarimwo. Kubera ko umukuru w'inama mpanuzwa jambo ya komine yari yanse gutumako inama bene icegera ciwe, abasigaye baciye bakorana. Uwubakurira mu myaka niwe yararongoye iyo nama, yakuye musitanteri n'abagize ibiro vyiwe, bikavugwa n'abaduhaye amakuru. Abo bantu bagirizwa kudashobora amabanga bashinzwe kwihagira amatungo ya leta, harimwo n'utubari, kwihagira amatungo ya leta harimwo n'utubari, akagaye no guhakana gushira mu ngiro ingingo zafashwe n'inama mpanuzwa jambo ya komine, gushira mu ngiro ibikorwa bitaba vyashinzwe n'inama mpanuzwa jambo ya komine n'ibindi. Amakuru dufise avuga ko abahanuzi 25 ba komine bitavye iyo nama batoye bose ko abo bantu bakurwa. Mu bakuwe nta numwe yarahari. Vy'imfata kibanza komine hizo birongowe n'umunyamabanga ntayegayezwa mu kurindira ko hatorwa musitanteri mushasha. Kuva agiye ku burongozi bwa komine, abagize inama mpanuzwa jambo ya komine bama bagirije Goreti Irankunda gusesagura, bikaba vyavugwa mu nama zitandukanye. Agize musitanteri wa kane hakuwe mu ntara ya Makamba, akaba akurikiye uwa Kayogoro, Makamba na Vugizo. Narabikubwiye ko hinza kukubwira nanone ku nkuru irabana n'umutekano mw'ishamba rya Kibira ni mu ntara ya Cibitoke. Ibiziga 9 vy'abaroberi b'abanyarwanda vyatowe mu Kibira. Ku muhingamo wa gatanu, abararirizi b'ishamba barabonye ibiziga 9 biriko birabora ku mutumba Gafumbegeti, ni muri zone Butahana muri komine Mabayi y'intara ya Cibitoke, uburaruko bushira uburengero bw'u Burundi. Uwo mutumba uhana urubibe n'ishamba kama rya Kibira,
abanyagihugu begereye ico kibira bavuga ko ivyo biziga biguma bitogwa vyisubiriza. Intambara za nyuma hagati y'igisirikare c'u Burundi n'abaroberi bagwanya Kigali zahitanye abantu 9 ku ruhande rw'abaroberi kubw'amasoko yacu. Bishoboka ko vyoba ari ibiziga vyatowe biriko birabora, bikaba vyari vyambaye umwambaro w'igisirikare ca Kongo, bikaba vyatawe kuri uwa gatanu ku nkengera y'ikibira. Niko humwe mu bararira ishamba rya Kibira ashinga intahe, akaba ari nawe yabonye ivyo biziga imbere yo gutabaza abo bakorana. Isoko mu gisirikare ritomora mbere ko intambara zikomeye zabaye hagati y'igisirikare c'u Burundi n'abo baroberi b'abanyarwanda bafise ibirindiro muri Kongo, zatumye igisirikare c'u Burundi gifata ibigwanisho vyinshi bito bito na binini. Ibirindiro bitari bike navyo nyene vyarafashwe, bari babirimwo kuva muri 2015. Umwe mu bajejwe intwaro ku rwego rwo hasi twabajije aremeza ayo makuru. Abanyagihugu benshi bahunze imihana yabo bahawe indaro ku mugwa mukuru wa komine Mabayi, niko isoko ritomora. Intwazangabo ikomeye hijejwe ibikorwa vya gisirikare mu makomine ya Bukinanyana na Mabayi iremeza ayo makuru, ikanemeza ko umusaruro ubushitse ku rugero rushimishije. Imenyesha kandi iti abasirikare bacu ubu bariko barakora ibikorwa vyo gukubura aho hose hasigaye uduce abo baroberi bariko barayerera. Asaba abanyagihugu gufasha kurusha inzego z'umutekano n'igipolisi mu kudomako urutoki kuri uwo wese biketse. Tumubajije musitanteri w'Amabayi Nikodeme Ndahabonyimana aremeza nawe nyene ayo makuru, akanongera koko imituragaro y'ibigwanisho binini biturika iguma yumvikana kenshi muri ibi bihe muri ibi bice mw'ishamba kama rya Kibira. Aremeza ko imituragaro y'ibigwanisho binini biturika iguma yumvikana kenshi muri ibi bihe mw'ishamba kama rya Kibira. Tukiri mu nkuru zirabana n'umutekano, ibiganiro vy'i Nairobi, abaserukira umuryango w'abanyamurenge bavuye muri ivyo biganiro. Abaserukira umuryango w'abanyamurenge baravuye mu biganiro biriko bibera i Nairobi kuva kuri uwa kane. Imvo ni igitero c'abitwaje ibirwanisho cahitanye 7 mu bagize uwo muryango muri Sud Kivu, ubuseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kuwa 30 Munyonyo. Mw'itangazo ryasohowe kuri uwa kane, abaserukira umuryango w'abanyamurenge bavuga ko badashobora kwihanganira ibiriko biraba. Biyamiriza igitero c'abamayimayi bafadikanije n'abaroberi b'abarundi ba Red Tabara mu misozi miremire ya Minembwe mu ntara ya Sud Kivu mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Abantu 7 barapfiriye muri ico gitero, abandi 10 nabo barakomereka kubw'itangazo ry'abaserukira uwo muryango. Basaba leta ya Kongo n'abajejwe gufasha mu biganiro biriko bikogwa n'umuryango wa Afurika y'ubuseruko gutera ivyatsi ico gitero co kuwa 30 Munyonyo n'ibindi bitero vyakozwe mu materitwari ya Mwenga, Uvira, Itombwe na Fizi kuva muri Ndamukiza 2017 bifise intumbero mbi nkuko bavyiyamiriza kwica abo badasangiye ubwoko. Ibiganiro vy'i Nairobi vyaracerewe amasaha menshi kuri uwa kane. Intumwa za Kongo zariketse ko hariko haraba itoroka ry'ibiriko biravuganwa bija mu gihugu kibanyi c'u Rwanda bivuye ku kuma kari kashizwe ku vyuma bihindura amajwi
niko abajejwe abari muri ivyo biganiro babwiye bagenzi bacu bo kuri SOS Media Burundi. Dusaba ko imirwi yitwaje ibirwanisho ariyo ntandaro y'ubwo bwicanyi ko yokurwaho, hakabaho n'ibihano kuri iyo mirwi hisunzwe ivyumvikanywe ko n'impande zose muri ivyo biganiro, kandi nk'uko ivyo vyatangajwe n'intumwa idasanzwe y'umukuru w'igihugu muri ivyo biganiro. Niko vyasiguwe na Enoke Ruberangabo, umwe mu baserukiye abanyamurenge i Nairobi. Kubwiwe nta kamaro ko kubandanya ibiganiro mu gihe ibitero bidahengeshanya kuba ku rubuga igihushane c'ivyumvikanyweko. Ayo namwe mu makuru yaragezweho yavugwaga cane yihuta, yaragezweho mu bisata bitandukanye avugwa irya nino. Nawe wipfuza kuraje ubana natwe igihe cyose dushizeko inkuru, urafyonda kuri subscribe maze twashirako inkuru ikagushikira mu bambere. Ibihe byiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.